Аутизм ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕндӕгтӕ. Ахӕм темӕйыл зонадон-практикон конференци уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Хайад дзы райста сывӕллӕтты дохтыр-невролог, психиатр, Ставрополы сӕрмагонд клиникӕйы директор Зарина Кадимова. Конференцийы ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕн уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ, сабидӕтты хъомылгӕнджытӕ, афтӕ ма психологтӕ, логопедтӕ, дефектологтӕ, педиатртӕ ӕмӕ аутизмӕй рынчын сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Хотелось бы выразить огромную благодарность организаторам Маргарите Бекоевой и Зарине Губиевой за то, что помогли организовать данную лекцию. Конференцийы нысан у аутизмӕй рынчын адӕймӕгты размӕцыд, ахуыр ӕмӕ нырыккон ӕхсӕнады ӕмбар цардӕн уавӕртӕ саразын. Это расстройство развития, это не заболевание, это не психическое расстройство, это расстройство нейроразвития. То есть это то, с чем человек рождается и живет всю жизнь. Это очень важно, потому что ключевых таких препаратов, которые повлияли бы на основные нарушения при аутизме, нет, так как это не заболевание и не болезнь. И когда мы говорим в контексте аутизма, то очень важно понимать, что мы не говорим про задержку речи, что задержка речи – это аутизм. Мы не говорим про детей с аутизмом, что это дети интеллектуально, с интеллектуальной недостаточностью, потому что есть форма аутизма, высокофункциональный аутизм, который сопровождается даже повышенным интеллектом, выше среднего, чем у нормотипичных людей. Зарина Кадимова журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ бон дыууӕ боны мидӕг райсын цы сывӕллӕттӕ нӕ бауа, уыдонӕн та консультацитӕ ауадздзӕн онлайн хуызы. Зарина Кадимова Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд дыккӕгӕм апрелы Цхинвалы хӕрзаудӕн концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон хардзӕй. Дохтыры ӕрцыд сорганизаци кодтой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрадтӕ. Уӕрӕсейаг специалист сабаты сихорӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ хуыцаубоны сывӕллӕттӕн консультацитӕ ауагъта сывӕллӕтты республикон рынчындоны. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».